Fefu ngawalö wa'afökhö, fefu ngawalö wa'akao, fefu ngawalö wa'atage, fefu ngawalö gabula dödö. Gofu hewisa wa'abuania ba gulidanö andre. Ba imane khöda Faulo, imane ba mbanua Niha Keriso ba Gorindro me luo no, wa lö si ogötö'ö da'ö. So sanigamögamöda dania naha so'ahonoa. Hai, hai, ya'ahowu talifusögu, banuagu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ifuli falukha ita, ba fariawö ita, ba wamondrondrongo, ba wo'erönu taroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, moroi ba 2 Gorindro faza 5 ngawua 1 irugi 10, sotuho fa'atuatua wanörö lala wekoli ba gulidanö. Ba fatua lö tabaso ba ta'erönu ba da mangandrö ita. Fa'ahakhö dödöu zi falukha ya'aga bongi ba ma'ökhö, buala wa'omasi Lowalangi, da'ö zinemama Yehowa Lowalangima ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Andrö lö mamalömalö ndra'aga ba wangalulu fangandrö si fao fangandrö saohagölö. Ba ba ginötö andre, edöna mabaso ba ma'erönu daroma limö, si tobali fandru sanului lala wekoli ba gulidanö. Tolo ndra'aga Ama, fatolosa si otarai Geheha Ni'amoni'ö. He enonimö sama'ema taroma limö, ba he göi banuau Niha Keriso samondrondrongo, irege fatöfa ba dödöma, aboto ba dödöma geluaha zomasi Zo'aya mafalua, ba tola göi ma'aurifagö. Hede khöma Yesu Keriso, fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö zi fao khöma, omasiga mafondrondrongo daroma limö, ba döi Yesu ma'andrö ni'andröma. Yaduhu. Da tabaso khöda daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, moroi ba 2 Gorindro faza 5 ngawua 1 irugi 10, imane taroma li Lowalangi. Noa sa ma'ila, na tedudugö nahama andre ba gulidanö ose andre, ba so khöma ni'otomosi Lowalangi, omo si tenga nifazökhi tanga, si lö tebulö ba zorugo. Ba da'ö sa göi mangaröngarö humulu dödöma, ena'ö tefonukha ndra'aga nahamö andrö soroi ba zorugo. Me tenga sa si lö nukha ndra'aga wamaigi ya'aga, na no ma'onukha ia. Andrö mangaröngaröga ya'aga si so ba nose andre, sonoro ndra'aga, me lö omasiga na aheta nukhama, me omasiga na tefalaete ena'ö ia fa'auri andrö zi mate andrö. Ba sangehao ya'aga ba da'ö ba ya'ia Lowalangi si no mame'e khöma we'ewe'e dödö andrö Eheha andrö. Andrö wa lö mamalömalö wa'arara dödöma, ba no mi'ila, na ba mboto soga, ba no aröu ndra'aga khö Zo'aya, no sikoli ndra'aga. Lala wamati sa lalama ba tenga famaigi. Ba no arara dödöma, ba abölö omasiga awu'a ndra'aga, maröi mboto ba ahono ndra'aga khö Zo'aya. Andrö göi maforege, he sahono ndra'aga yomo ba he sikoli, ena'ö omasi ia ndra'aga. Lö'ö sa tola lö oroma dania ita fefu föna dadaoma ba wanguhuku andrö khö Keriso, ena'ö itema zamösana zulö nilaunia, me ba mboto so ia, he si sökhi ba he si lö sökhi. Irege da'ö wombaso taroma li Lowalangi. Yaduhu. Samösa lö sanguma'ö niha ba gulidanö andre, lö abula dödönia, lö noro dödönia. Na labe'e khöda me lö ginötö, lamane tunö gabula dödöu zamösana. Ba te lö ahori ba zi ma'öma'ökhö, ita wamatunö abula dödöda si no falukha ya'ita bongi ba ma'ökhö, si lö mo'aetufa. Eluahania wa fanöra lala falekoli ba gulidanö andre, afönu wanörö safökhö, afönu ngawalö wanandraigö. Da'a göi ni'ilada ba zura nifa'ema Waulo si mendrua ba mbanua Niha Keriso ba Gorindro, si tobali ösi dödönia nisurania si fao taŵa hörö, na iŵa'ö ba bahasa Indonesia, ditulis dengan tinta air mata. Ba so ba da'ö ta'ila tabaso ba 2 Gorindro faza 2 ayati 4. Me isura zura andre ne Faulo, ba ginötö falukha ia wa'abu dödö sabölöbölö, me alua wawukasa ma huruhara ba Nefeso, irege moloi ia dani ba da'ö. Tola tabaso da'ö ba Halöŵö Zinenge faza 19 ngawua si 21 irugi 40. Afatö dödönia, abu dödönia, mofökhö göi mbotonia, ihaogö wola'ai dani ba faza 4 ngawua si 10, he iwisa wa no afönu wa'abu dödö si falukha Faulo me luo no. Hiza'i, heŵa'ae si manö ngawalö wa'abu dödö zi falukha Faulo. Oya wolohi, oya ngawalö wanandraigö si falukha ya'ia. Ba zurania andre ine tola ta'ila wa Faulo andre tenga niha salio aetu fanötöna. Ba zurania andre nena'i ifa'ema ba ihöndrögö wa lö si tebai ba khö Zo'aya, heŵa'ae ba gotalua wa'abu dödö niha samati. Oi so lala si tola mutötö ba ngawalö gabula dödö si falukha dozi samati ba khö Zo'aya. Andrö dania na iŵa'ö ba 2 Gorindro faza 7 ngawua si 6a, ibe'e wondrara dödö Lowalangi ba niha sangidengide'ö ya'ia. Fondrara dödö andrö moroi khö Lowalangi, ba tenga moroi ba mbö'ö. Andrö sibai wa ifa'ema zurania andre Faulo ba mbanua Niha Keriso ba Gorindro, ba faza 5 ngawua 1 irugi 10 andre. Ifa'ema Faulo, he iwisa nitörönia, he iwisa nirasoinia, fanötönania ba gotalua ngawalö gabula dödö si falukha ya'ia. Wa so naha so'ahonoa sabölö sökhi moroi ba gulidanö andre. Fefu ngawalö wa'afökhö, fefu ngawalö wa'akao, fefu ngawalö wa'atage, fefu ngawalö gabula dödö, gofu hewisa wa'abuania ba gulidanö andre. Ba imane khöda Faulo, imane ba mbanua Niha Keriso ba Gorindro me luo no, wa lö si ogötö'ö da'ö. So sanigamögamöda dania naha so'ahonoa, naha si sökhi, sabölö sökhi, saröu sökhi moroi ba we'asoda ba gulidanö andre. Da'ö zi tobali fanötönania, ba da'ö göi zi tobali famarou dödö, he ba mbanua Niha Keriso ba Gorindro luo no, ba he göi khöda irugi mane ma'ökhö samondrondrongo ba sangerönu taroma linia. Andrö moguna aro dödöda, böi mangaröngarö ita, böi mukökökökö ita, iŵa'ö Faulo. Fatua so ba gulidanö andre, moguna ita aro ba wamati. Moguna ita aro ba wanötöna ba khö Keriso. Börö wa'aro ba wamati ba börö ba wa'aro ba wanötöna, da'ö dania lala ba wogamöda nahia so'ahonoa andrö. Da'ö nidunödunö Waulo ba ngawua si 1 irugi ngawua si 3. Hiza'i fanofu khöda ira ama ira ina, hadia ya'ita samondrondrongo taroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre? So khöda wanötöna si mane Faulo, ba so khöda wa'aro wanötöna si mane nidunödunö Waulo nifarongia tödö ba daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre. Ba ma göi tamane ainoa khönia wö'i. Andrö börö da'ö ena'ö anau gölö ba wamati, ena'ö anau gölö ba wanötöna, moguna ta'obuabuagö ba ta'aurifagö niŵa'önia ba ngawua si 4. Moguna wangehaogö fa'auri, ba moguna wamalalini ba fangesa dödö sabölöbölö. Na omasi ita takhamö ba ta'iagö nahia andrö, si ogötö'ö, ba iŵa'ö khöda wa moguna ta'onukha nukha si bohou. Ufuli uŵa'ö niŵa'ögu no mege wa, niha samati ba khö Keriso, lö moguna alio aetu wanötöna. Niha samati moguna aro ba wanötöna, ba fanötöna da'a modanedane ba wanötöna khö Lowalangi, ba tenga ba wanötöna ba bö'ö. Da'a sibai nifati Waulo ba wa'aurinia ba wanörö lala wekoli ba gulidanö andre, ba töratöra ba wanga'inia halöŵö wa'a'enoni Lowalangi, halöŵö ba khö Zo'aya. Tenga saoha lala nitörönia, tenga sadölö lala nitörönia. Oya wanandraigö, oya dahataha, oya ngawalö gabula dödö si falukha ya'ia. Hiza ifaduhu dödönia wa fefu wa'afökhö andre mowua si sökhi ia dania ba wa'aurinia. Da'ö nidunödunönia ba faza 4 ngawua 16 irugi 17, me imane, Andrö lö ma'ila wa'ata'u heŵa'ae tekiko mbotoma andre, ba tebohouni niha bakha ero ma'ökhö. Famakaoda andrö sa si lö arara, si lö abölöbölö, ba i'asogö khöda lakhömi sebua si lö aetu irege fahöi. Da'ö wanga'aro'ö wanötönania, ba da'ö göi zondrarandrara tödönia wanaögö ngawalö fa'afökhö gasagasa wekoli ba gulidanö andre, töratöra ba wangai halöŵö wa'aenoni Lowalangi. Si manö göi niŵa'önia ba faza 5 ngawua si 7 nibasoda no mege, lala wamati sa lalama ba tenga famaigi. Andrö börö da'ö ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba wanöröda lala wekoli ba gulidanö andre, itaria manö so wa'angala dödö, falukha ita daŵa hörö, na itaria göna ita fanandraigö. Ba na göi alua khöda wolohi si tebai talu'i nadali wa'aniha gulidanö. Hiza'i, ya tobali fondrara dödöda daroma li Lowalangi andre, sura Waulo si mendrua ba mbanua Niha Keriso ba Gorindro, Da tataögö ba da tataha. Böi itugu fandröndröu ita khö Keriso ba ngawalö gabula dödö awö noro dödö si falukha ya'ia. Me lö irai ibe'e, itehegö falukha ita gabula dödö noro dödö si tebai tataha Lowalangi. Na aro ita ba khö Lowalangi ba lö zaya-zaya gölö fefu ngawalö zi no tataögö andrö. Iŵa'ö sa, sanau ölö irugi gamozua ba da'ö ni'orifi. Andrö börö da'ö nöda gasagasa wekolida ba gulidanö andre, ta'oguna'ö ginötö sindruhundruhu, ba zi sökhi, ba zatulö si faudu ba zomasi Lowalangi. No iŵa'ö sa sanura zura zinunö ba Sura Zinunö faza 90 ngawua si 12, fahaö ndra'aga ba wangerai bongima, famasöga dödö satuatua. Me ha sikoli ita ba gulidanö andre ba moguna tadönadöna nahia so'ahonoa khöda, ya'ia zorugo andrö. Ba da fahulö ita si mane niŵa'ö Faulo, "Hare khögu wa'amate, ba fa'auri khögu Keriso." Ba wondruhö ere nuada andre, da tabaso khöda ngawua si 10 me imane, "Lö'ö sa tola lö oroma dania ita fefu föna dadaoma ba wanguhuku andrö khö Keriso, ena'ö itema zamösana zulö nilaunia, me ba mboto so ia, he si sökhi ba he si lö sökhi." Iŵa'ö khöda zamösana dania ba luo andrö, Hezo mbuamö ba be'e khögu. Fekoli ba gulidanö andre ba lö si ogötö'ö ira ama ira ina. So sa naha si sökhi, sabölö sökhi, ba so'ahonoa nidönadönada dania na taröi gulidanö andre. Andrö börö da'ö ira ama ira ina böi tatehe tekiko lala wa'aurida ba gulidanö andre si sabata, me so nigamögamöda naha so'ahonoa andrö dania ba zorugo. Ba faduhu dödögu ba ya'ita si so ba nahia andre si samondrondrongo taroma li Lowalangi, ifarou-rou tödöda Eheha Ni'amoni'ö ba wogamö nahia andrö, andrö da tafofa'atuatua ita ba wangi'ila hezo zi faudu ba zomasi Lowalangi ba hezo zi lö'ö, hezo zi sökhi ba hezo zi lö'ö. Hezo zatulö ba hezo zi lö'ö, ya Eheha Ni'amoni'ö zamatörö fa'aurida ba da'ö. Yaduhu. Faduhu dödögu ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso wa ya'ita si no mamondrongo taroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre ne, ba tagamögamö nahia andrö so'ahonoa ni'amualagönia khöda dania, ba ya sanau ölö ba wamati ita irugi gamozua. Andrö börö da'ö da tahonogö dödöda ba wangandrö. Ifuli mahasugö dödöma wangondrasi'ogö ba wangandrö saohagölö ba daroma limö, sura genonimö Faulo ba banua Niha Keriso ba Gorindro si mendrua, sangaro'ö tödö ba wanötöna. Ba tenga ha Faulo, ba tenga ha banua Niha Keriso. Ya ya'aga göi zi tobali niha saro ba wanötöna ba khöu, gofu hadia ia zalua ba khöma bongi ma'ökhö, lö mendrua manö ba ginötö si mane andre So'aya, ba ya'ugö manö zi fao khöma, ba ya'ugö zamatörö fa'aurima, ena'ö anaundru gölö ndra'aga, irugi gamozua, matema dagula wangorifi andrö fa'auri si lö aetu. No awai fahuhuo genonimö, ba ya'ia ni'amoni'ö manö, zamaro-maro tödöma, ba wamalua somasi ndra'ugö. Ba döi Yesu ma'andrö ni'andröma, yaduhu. Ya'ahowu.